Bharat hakotor bisingono dal bidal thaiono Adibasi rok Hindu ya hwnwi court, High Court, Supreme Court o case wnglaiwi Supreme Court sudano maniwi manaharkha Adibasi rok Hindu ya hwnwi. Chwng srai srai no sai mano, Adibasi Janajati Pahari Tribal Sonduk Bosong sabono hwn. Abo Tripura hasteni hinkhe chwng hai Tiprasa rokno no hwno Adibasi Janajati Pahari Tribal Sonduk Bosong rok hwnwi. Abo wngkha Bharat hakotorni phaisingtwi kaisa identity hwnwi mano, dal bidal thaini lukurokno sininani bagwi. Tripuri khorang o kokno ahaino erengno saya. Phaidi chwng kaisa mangpili nai nailiyano. आदिवासी हिंदू नहीं है। आदिवासी हिंदू नहीं है। आदिवासी समाज कभी हिंदू था न रहा न रहेगा। आदिवासी हिंदू ही नहीं है। आदिवासी हिंदू कभी नहीं हो सकता है, जबकि ये सुप्रीम कोर्ट भी मान चुका है। 99.9% Tiprasano Bharat hakotorni phataro thangyani bagwi o dal bidal kokrokno sawi manya. Phiyaba tabukni jora social media ni jora phatar hasteo thangya phano chwng jotoni yagono smartphone tongmani bagwi chwng jotono smart wngwi thangkha. Khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok, Tripuri khorangni kok khe obo se. Tini 20 December 2023, bwskangni 25 December 2023 ni salmario sabo jani ni bodolrokbo wngkha Tiprasani ST ni manthai sokthairokno sepreknani hwnwi kaisa kotor choba Aulini Astabal ground o kuthumlaina nai tongo, chwng jotono sawi mano. Phiyaba tei babisa wngkha khe belaino mwnwi kothok, tamo sawi de man, ha bubagra bai kusung kusung twi dului phaijak. Chwng jotono sawi mano, ker puja rok wngkha kheno nuyungmani bwskango ker mwtai rok rwlaio. Phiyaba Tripura haphang le matoini bwsa siba mokol bai belaino chajakliya. Tiprasani kusung kusung mukumuno khatiwi narwgwi tongjakmani. Chwng Hindu de Hindu ya, Adibasi Janajati Pahari Tribal tamono hwn, kisa uansugwi nai naidi. Ker puja sabo khlai. Phiyaba tabuk kusung kusung a ker puja bubagra bai twi dului khlai phaijakmani thaiono Tiprasani laibumarokno sokomor sogwi khibi soknani bagwi je thaio Tiprasani ker mwtai khlaijakmani thaio se smart city ni bumungwi smart borokrok khithai swtwithai nok swnamnani bagwi yapri sejakmani mari kasoi phaikha. Tripuri khorangni mangpilio patimungno rwgwi bubagra Pradyut sak baithangbo ahaino belaino chajakliya, sak baithangno ahaino naisigwi sosigwi manliyani bagwi DM no kaisa tei CM no kangsa swi bwlai khitharwi rikha. Phiyaba kok aswk bai thathakno khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok, babisao khe Tripura hasteni lukurokni hamkraini bagwi smart city swnamwi tongo. Phiyaba bebak a Adibasi Janajati Tribal hwnjaknairok kamio mangse tongwi tongo. Phiyaba kamio habwi naidi, nokha naisakha hwnkhe nokha se nukhung, chathai kwrwi, nwngthai kwrwi, biyal jwngjal khe ma tonglaio. Tripuri khorangni kok hwnkhe a smart city je thaio Tiprasarok mwtai rwo, a thaio ba boptwi hai khlaiwi buma matoini bwsarokni bagwi ba smart city hwnwi khinani swtwinani thai swnamnani naikha ba Tripura haphang, obo belaino uansugwi jolima swngsani kok. Phiyaba khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok, norokni uansukmungo obtwi hai kokrok boptwi hai norok nangjak. Norokni comment chini comment box o comment khlaidi, norok nai tongo Tripuri khorang.